Se pou sa kan li ti lor so samo avek Ibn Abbas radiyallahu anhu, so kouzin, Ibn Abbas radiyallahu anhu. Me Ibn Abbas radiyallahu anhu ti ankor tou piti. Zenn garson. Enn zenn garson. Ser frer, ser, ki ti ena sa ler la, li pa di non, li ti vini. Bann zenes sa, les zot, pa ranpli zot latet. Non. Fer diferans ant ranpli so latet avek pas lemesaz. Enn fwa li tann li. Enn fwa li tann li. Kone ena pou dir, ayo, bann zenes azordi la, la, ou koz Allah, les li, les li tann li selman. Zis tann li la, sa se ou zefor. Answit, lagidans, kifer ou sizesim enn ayat Koran, kifer ou sizesim enn parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam, enn ayat Koran, inn sanz konbien dimoun lor sa later la? Enn hadith, inn sanz konbien lakaz lor sa later la? Konbien, konbien? Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Fadhakkir bil Qur'an", e rapel par sa Koran la. Konbien koumsa? Eski ou bizin atann li fini marye, fini gagn seve blan, fini koumans kriy li papa, dada? Lerla kan zour gagn li dan masjid, lerla ou koz, Leprofet pa ti fer sa, li. To zenn, mo dir twa, ya ghulam, ya ghulam, ihfazillah, yahfazka. Ihfazillah tajidhu tujahak. Wa idha sa'alta fas'alillah. Wa idha ista'anta fasta'in billah. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bishay'in, lam yanfa'uka illa bishay'in qad katabahu Allahu lak. Wa anna al-ummata law ijtama'at ala an yadurruka bishay'in, lam yadurruka illa bishay'in qad katabahu Allahu alayk. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Li koz avek so neve, so kouzin. Se tou. Get sa parol ki li dir sa neve la. Ti ena zis zot de la, zis zot de. Pena okenn sirkonstans, me selman li ansam ar mwa. Vedir mo pe pase lor motosiklet, mo ramas enn dimoun lor motosiklet, nou ale, ki to dir ramas sa oto la, ki to pronostik? Me dan plas to ti dir li sa, dan sa moman ki pe ale la, to gagn tan rant lakaz fer asar la, depi so pie. Depi so pie. Ser frer, ser, kapav li pa ti ena lintansion al fer namaz. Me selman zis sa, par sa kestion ki ou poze la, sa tous li, li rant lakaz, li fer sa namaz. Li rant lakaz, li fer sa namaz la. Sa ki nou atann, par enn sinp parol, par enn sinp, ou la zis pou pas lemesaz. Pa pou al fer namaz, pa panse koumsa. Konbien dimoun ki mal pans zot devan Allah, zot daraja pli ot ki nou, ser. Konbien dimoun koumsa? Konbien dimoun nou ena bon panse lor zot, me devan Allah zot pena sa daraja la? Konbien, konbien? Kifer nou ankor get dimoun dan nou regar, nou pa get li dan regar ki Allah finn donn li? Regar ki Allah finn donn li, se kwa? Se ki nou tou parey, illa bit taqwa, exsepte par taqwa. Inna akramakum indallahi atqakum. Sinon to parey kouma mwa. Mo'nn donn twa enn liv, mo pe amenn twa, mo pas enn mesaz touzour. Mwa, me mo pli bon ki twa. Me selman par sa enn parol la, konbien kiksoz kapav sanze dan sa dimoun? Li pa ti ena lintansion fer namaz, li. Me selman letan ou montre li, mo pe amenn twa vit, to biento fini fer asar la, parski 6h20 azan magrib, ankor 5h30 la. Li pa ti ena lintansion la, li. Zis ankor lor Allah. Zis par sa enn parol la, ser. Ki kone sa enn parol la ki dekal nou balans zordi la? Sa enn parol la. Par sa enn parol la, sa dekal li. Li dir avek so neve, o twa, li dir avek so kouzin, o twa zenn garson, ya ghulam, ihfazillah yahfazka. Protez bann lalwa Allah, Allah pou protez twa. Ihfazillah tajidhu tujahak. Protez lalwa Allah, to trouv Allah devan twa. Vedir pou ariv bann moman kot ou dir kot to gete, to lizie, to zorey, fer twa mazinn zis Allah. Li kontign, li dir, wa idha sa'alta fas'alillah. Kan to ena pou demande, demann sa avek Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Kan to ena pou sers ed, demann ed sa avek Allah. Wa'lam, e kone, si sa oummat la zwenn pou fer twa enn dibien, zot pa pou kapav fer twa okenn dibien, exsepte sa ki Allah inn ekrir pou twa. Li pe koz avek enn zenn garson la. Li pa'nn kalkil so laz, li pa'nn, non, non. Kone mo garson, si sa oummat la zwenn pou fer twa enn ditor, lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. zot pa pou kapav fer donn nanye, exsepte seki Allah inn ekrir pou donn. Sa tou. Answit, li dir li, rufi'atil aqlam, laplim finn leve, wa jaffatis suhuf, lapaz finn sek, li pe revir a Lawhil Mahfouz. Li pe rod dir li, o twa zenn garson, depi aster la, prepar twa, seki inn ekrir pou twa pou vinn pou twa, seki pa'nn ekrir pou twa pa pou vinn pou twa. Sa tou. Sa tou. To ena pou demann ed, demann Allah. To ena pou demann ed, demann ed avek Allah. Li zis inn dir li. Kouma nou konn sa zordi? Fodre kan li dir sa so kouzin, sa inn fer lefe lor kouzin. De la ki li ale, li dir, kuntu radifa an-Nabi sallallahu alayhi wa sallam dhata yawmin. Enn zour, mo ti ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, mo dir, e li finn dir mwa. Fodre sa parol la finn fer lefe. Ser frer, ser, konbien parol, nou pran li dan kote negatif avan pou nou termine kom lexanp. Konbien parol ena dimoun kapav vinn dir nou kan nou ti tipti, dan seki pa bon, ziska zordi nou pankor bliye li. Pa dir nou pa'nn pardonn li, hein, me sa nou pankor bliye li, sa parol ki vinn dir nou. Sipa par exanp, li dir nou koumsa, twa ki to pe aprann, twa, enn zour kot to pou arive, twa. Mo ti kontan enn zour vivan, me kot to pou arive. Sa kouzin res andan mwa. Kouma dir mo konpet li yer, li dir mwa sa. Me selman sipa li mour, Allah pardone, me selman koze la pou lamem, wi, non. Enn parol li dir mwa. Kapav li pa vini, hein, dan nimero takine mem la. Konbien parol bon ena dimoun inn dir nou, kapav li pa mem vinn sa. Me selman ziska zordi nou koumans. To enn fwa ki enn tel ti dir mwa, inn dir mwa mo pou reisi, get zordi vreman mo reisi. Anfet, kan li ti pe dir, li pa ti pe vini li, hein. Li ti pe zis dir sa pou ankouraz twa, li. Li enn parol. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou, pa souzestim okenn parol ki to dir. Mem to zenn, mem to vie, mem dan ninport kwa, zis sa traka la to gagne. Atansion, sa dimoun la fer enn pese grav. Atansion, li pa al konn li. Atansion, li al tom dan sa presipis ki apel lanfer la. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou komkwa, harisun alaykum. Li ti haris lor nou. Li ti haris lor nou ki li per, ki li swa pou enn mizilman oubien non-mizilman, atansion ki demin, li al gagn destinasion de lanfer.